Na kayuni ningi no mama na tene. Ejora lesumana nejo. Polita yang kayengo itayai. Sida da dogo ya. Tinye kai na mea wasundayai. Mea goltibene mea goltim. Oto yo ma yana raine. Yela genejo. Ayola jogen men. Age sida yamun merasi yang kai. Onino. Eti meranya. Ada jorara la simakeni kia ularikok. Dikio la joge ya torkiti. Larikok dikio la joge nang angolosanenye. Ayuna jogen da asholing. Asholing amukete kalba marosana da lini. Etinya atole kumakloti yeni. Nitu ala itugurunda. Ora ba dumunya dene. Ituja ni ajoga ngala men. Na ngala ipa. Amwere nyosa na robu ati hatu antai. Na nyosi na yuko ba dumunya rade kanya. Na umona ngai na jogi na injoga la nende mabaira sumo shola la babo yiyo. Na ba ni na yo. Ore shida na no sai na kulo comrades na nede siai. Ore shida na kulo to mono na takule. Ne rangishu. Ne dankop kage nalo sokoni la na gishu. Ore pa jintunke. Ore ba ra tinyo ina ngasajo. Ore siai na yawa na ga yana kulo comrades. Yanjom hansa damurai. Arojara ndugu ya tukuya na siya yenti memau. Oya karinya ngabe na team achuru aje. Aisha kama nje ina ya team. Arabi jotnya bina to ortabla ibata. Ora de ngolle na daga nya ko tunya ti. Na dangara gena siya na team aba. Ola bala tiba. Ena bora baida senajo ora nkoban. Ne nang. Na hiyo kana rendi kiliboni ajo ka kiasi. Teiru ya ranko. Madole kendai. Asa manna ena Kenya na lulunga. Nanyi kage Raila wana domona na jisa bina chege. Olo Junet ojo. Nore baba asaina na kayuora ore mali nimiru ni ajo lekat ki jor Masai. Keji kore la Masai moja mabu ngobisi nyane. Ne bagini me dolore ne wajin jejo kai keti ala runga ne me dolta. Asho me wajin agra odi mali bitu mudu misenda ni kanenda. Ni kanenda. Kaji to bolan kala to bolan nya ho sentu mo ne waji ne awlu na bogil le ko meto le kericho to kuna to le tin jalo to rankara na ro ya na singa to ngi janta bala na mota me bore de la ngana ne men jalo ko na oskura ka yuna mo nta ndo na bo ari jinga na no asimio no re ka jinga asimio na rankara ndo dunu ni bore na do ya ore sia yor pa no do sia ite. Ele jadi ala ngalo ki Raila kito peri industries te kila county. Ashomo South Africa niki jamari olo Junet. Niki po adol factory na bosa po goleng ongiri. Ne mere ndogi ne memeri. Lo sotok. Or ngejep. Ngiri shukuna na adi shumaro ngejep. Mere ndogi ne memeri. Ore ngiri niki nyayu oda nero kisai. Oro kilo po. Na ngegari. 2,000 shillings. Na geji tomahawk steak. Nera lega na ngeg na udo. Na naroge ngwan nagiri. Ore ne wajina nyegra amiri. 350, 500. Ashu 600. Pa maade kulorunga na logra pu no nyangude ne wajini nyangunya 100 yongwan ne bu amiri ngegare. Ini njade oshulo ramana na gisha shundai. Niki jo lasima na bigi industry ngara narok. Eme ekiki kirega lungana poken. Na ina sai kira jola simanasi ore dia sai ore ndo gini yolo yo na ankishu ore ngoro ndo mono na ati ne weji ada jo mulle kati banasiai na ankara orma sai gir na wegir ngara ibna bo tikita momiet ore kutoka lata nyegra ituwas ndo gina ji recruitment kia ra factory sabu golenga kule ami ndo ya ndara yelo ngana kule te ore kule ne Asholing. Amukita jo, ore ina industry kwa kuna sheria ni waji, lazima nere